Ba nhiaar ëbën yïn yär cï yïn bäl panda, ba nhiaar cï yïn nyandï koot cï yïn bäl piny. Ba nhiaar ëbën yïn yär cï yïn bäl panda, ba tiam cï yïn cɛ kou cït ke cie ka. Cɛ Nhialic cït ke thöŋ ɛn, cɛ dhöl cït ke cie ka. Cɛ Nhialic cït ca thiëc cök. Cɛ Nhialic cït cï thiëc ɛn. Cɛ Nhialic cït ca thiëc cök. Monica, ke yïn cä nhiaar mama, jɛ nhiaar yïn thou ɛn, o nyan cï le yeth kueer yïn cä nhiaar Monica. Yïn jɛ nhiaar mama, jɛ nhiaar yïn thou ɛn, o nyan cï le yum kueer yïn cä nhiaar. Nyal piɛth yïn ë ba nhiaar mama, yïn ë ba kut. Nyan piɛth Greater Bor baba cïn tëda. Nyan piɛth yen aba nhiaar mama yen aba kut. Nyan piɛth Greater Bor baba cïn tëda. Cɛ ku cït ke cie ka, cɛ Nhialic cït ke thöŋ ɛn, cɛ ku cït ke cie ka, cɛ Nhialic cït ke thöŋ ɛn, nyandï koot cɛ yïn bäl piny, ba nhiaar ëbën yïn yär cɛ yïn bäl panda, ba nhiaar cï yïn, nyandï koot cɛ yïn bäl piny, ba nhiaar ëbën yïn yär cɛ yïn bäl panda, ba tiam cï yïn, cɛ ku cït ke cie ka, cɛ Nhialic cït ke thöŋ ɛn, cɛ dhöl cït ke cie ka, cɛ Nhialic cït ca thiëc cök. Cɛ Nhialic cït cï thiëc ɛn. Cɛ Nhialic cït ca thiëc cök. Monica, ke yïn cä nhiaar mama, jɛ nhiaar yïn thou ɛn, o nyan cï le yeth kueer yïn cä nhiaar Monica. Yïn jɛ nhiaar mama, jɛ nhiaar yïn thou ɛn, o nyan cï le yum kueer yïn cä nhiaar. Nyal piɛth yen ë ba nhiaar mama, yen ë ba kut. Nyan piɛth Greater Bor baba cïn tëda. Nyan piɛth yen aba nhiaar mama, yen aba kut. Nyan piɛth Greater Bor baba cïn tëda. Yïn dït na piɔ̈u mayo, yïn dït na piɔ̈u yïn ba kut, yïn dït na piɔ̈u mayo, yïn dït na piɔ̈u yïn ba kut, yïn dït na piɔ̈u mama, yïn dït na piɔ̈u yïn ba kut, yïn dït na piɔ̈u mayo, yïn dït na piɔ̈u yïn ba kut, yïn dït na piɔ̈u mayo, yïn dït na piɔ̈u yïn ba kut. Ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen nɔŋ raan cie luel ɣɔn, aluel na ye piny röör nyin ke pɛ̈i ku cïn diäär ke piny arac. Wɛ̈ɛ̈r ë piai, cä jäl piai deet man, dhëŋ piɛth cä looi. ë rɔt dhil gam na de ke diäär ke ka ye piny cɔk piɛth, so Nhialic kenë week, ku we ye mär ke mïth, ku yakë mär ke mïthkuɔ, we cuk leec. Ku wɔ cï Nhialic acuk leec ë guëër piɛth cï wɔ guëër, ee kë lɔ yum, bï Nhialic wɔ cɔl tïŋ wɔ nyin man thɛɛi në ye ɣöl kënë yic. Ba wɔ wɔ nïm buɔɔr piny buk lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Nhialic piɛŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialicda thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, wun kääcde piɔ̈u, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, konyde wëi kuɔ, wɔ leec yïn Bɛ̈nydït, ke cïn wɔ päl ëköölë, Nhialic, na cie yïn, Bɛ̈nydït, ke ëköölë de kën ku tïŋ wɔ nyin. Ku na ca wɔ bɛ̈i thïn, Bɛ̈nydït, ke wɔ leec yï. Wɔ leec röt, wɔ ke wuɔ̈r cï bɛ̈n ke wun Pathuyith, ku wun Koc, në nuɔɔm piɛth de ruäi, yïn Nhialicda. Yen bän në wɔ yiic në wëët Jɔŋdït lɔ yek, bï wëër en buk ke rɔm, Bɛ̈nydït, buk ke gɔl në yïn, ku buk ke thöl në yïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Raan bï bɛ̈n man ë man ë nyiɛth, yen ka bï kamaan kɔ̈k bï ke bï welcome. Yen Nhialic pïïr. Wek cï kɔn mɛ̈th arëët, wek kamaan kɔ̈k, ku wek wut baai dït, ku yï wut Pathuyith, wut Ajiëŋ, paan ë Deŋ Majak, paan ë Gäi Deŋ. Wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Mabiöör Gäi Deŋ ëköölë, cï we bɛ̈n ëköölë, munasaba de yic. Yen ka yï we wo muɔ̈ɔ̈th, yen ka yï we wo muɔ̈ɔ̈th. So wek cuk ke luɔi welcome ëköölë wut Pathuyith, ku jɔl a baai dït acï we lɔi welcome thïn, we bï rëër ke we la ku yum, ba rëër ëköölë cï ka rɛ̈ɛ̈r ka päl. Wek cuk ke loor wedhie, we wut Koc, kenë mäthkuɔn, ku jɔl a kɛɛrkuɔn. Wɔ ke tënë Pathuyith ya, wɔ tɔ kenë pan aden Gäi, Mabiöör Gäi. Atɔ kenë wɔ ke yada, welcome den aba lɛɛr, kenë welcome da yada. So wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th arëët, baŋda, ku wek wut Pathuyith, aya luel acïn kë dït buk lueel ëköölë, acan ëköölë, ëköölë miɛt piɔ̈u tënë wɔɔk, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët ëköölë, ku wek wut Pathuyith, ku yï wut baai dït, mɛnhdan, buk bï luɔi welcome ëköölë ë hall yic. So aya luel baŋda, acïn jam, baŋda ë bï a celebration ë ka buk looi. Kɛɛrkuɔ, aya luel ka cuk ke nyuɔɔth, acuk ke dɔc nyuɔɔth ë të wën, min ɣɔn gɔl yen ë kɛɛny. Ku ber thïk ber ba la thïn, ku ber ku bɛ lɔ zakafic, ku ber kuat tɔŋ kur, kur luɛth ber ku bɛ bun ëmɔn paanden kɛɛrkuɔn aya luel ka röt piŋ. So ëköölë acïn jam dït buk lueel. Nhialic pïïr acï we bɛ̈ɛ̈i tënë ku nyääk wɔ jam kënë. Rin cän ye cɔl Aluɛɛl Palith Biaar, an nyan Ajuɛɛr. Yen, an tiŋ Pathuyith an wek, an man Anyin Puɔl Gäräŋ. Acan ade kɔn nɔm, ade Yen wɔ ke gɛ̈r wën akɔ̈u, ka ke kɔc cath kënë yen akɔ̈u. Wɔ ruu gɛ̈r wën akɔ̈u, ke gɛ̈r wɔ ke kën Mabiöör Gäi, ku tiŋ ke welcome. So yïn Atɔŋ Kuur, yïn cuk welcome rin ke Nhialic. Yïn cuk welcome Pathuyith, yen ke paan ke cï nyuc tënë, kënë ruɛ̈i ke. Alec ya raan kɔ̈k, man Majak, na lɔ ku looi paande, ke wɔ tääu pith sura, wɔ ye kɔc tɔ̈ state yic, ku yuk wɔɔk. So yen ayuk respect. Especially taŋ ɛn, ë meth arëët taŋa, but a them ba respect ba bɛ̈n ka ken ye ke looi yic. So alɛɛc duɔ̈k yïn man Majak. Ayen, tɛ̈n Nhialic piny. Yen, ku wek kamaan, wek ca leec, jël awunda. An ë cɔl Aluŋ Jɔɔk Alith, an raan Pathuyith. Kë ba jäl bɛ̈n thïn, ke we ye wun Makuac, yith kuɔn ke ŋuan, we ben ke welcome again. Bï cïn we mɛnh Arabɛi nɔŋ wɔɔk, kɔ̈k Adut, Adut ë kɔ̈k, Mabiöör ë wän maath, lɔ̈ŋ ruɛ̈nda panda. Kënë atɔ̈ yen ke ya lɛɛc, Acïn kë piɛth piny nɔm ke cie raan yïn raan, yen ke maɣëm. Akën atɔ̈ ya. Yen wɔ welcome paan Gäi de Majak, paan Majak de Nyaŋ. Kën atɔ̈ ya. Ka paan Pathuyith, we yuk welcome. Ee yen. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th kamaan, dhiɔu ke wën wään määr. Yen ke cɔɔŋ, ruɛi kuɔn tɔ̈ kënë wɔɔk në kënë kamaan, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Acan kë yan wo muɔ̈ɔ̈th wedhie, an ee cï riaar an ee kaman duön. Kë rou, aya lɛɛc, kë ka ba dhuɔ̈k week, kë we yï diäär ke juɔ̈r Koc, ku yak diäär ke wut Koc. Bï cï we man Adut, cï we lɔ bɛ̈i, kënë mama de atɔŋ kur luɛɛl. We lec ke, ku wa lec Nhialic. Ee dhuk we ɣɔn ke ya tɔŋ, ku aca lɔ dhuɔ̈k ën Adut. Ee wɛ̈t piɛth arëët, lec wa Nhialic. Time ë rɔt cam, dhaman wën akoor arëët. Oo, na ca we muɔ̈ɔ̈th aya, ke luɔiduön aba gɔl. Ke kɛ̈ɛ̈c wɔ ëtënë, ee mɛɛnda yen ka buk bï lööm, wa kuat ke limeth. Ku na cuk lööm, ke we bï lɔ luɔiduön yic. Akuɔ̈c ca barnamij duön ca lɛ̈k pol yen, ku yen kek ye ya ŋic ku bï bɛ̈n jam ye cök. Ku cök röt. Wɔ cï Nhialic acuk leec arëët, na wun kamaan, paan nyandiɛ̈ atɔŋ ku luɛɛl. Wek ca kek leec rin ke wun Makuac. Nɔŋ kamaan kuɔn cï bɛ̈n nɔŋ wɔɔk yadäŋ, wek ca kek welcome. Rin ke paan ku luɛm kuur. Wek ca kek welcome rin ke atɔŋ ku luɛth ë köölë. Ee yen wek kɔckuɔ. Acuk piŋ cï kamaan cï lueel yïdë. Ku nɔŋ wɔɔk yadäŋ, wek kamaan, ka yuk lueel ka cïn kɔc juëc bï jam. Ëköölë, ëkööl piɛth arëët wek kɔckuɔ. Araan kääc tënë, rin cän ë cɔl Ayan, Ayan Makuën Guëët, an ë tiŋ Kuɔi, ku an ë nyan Atït. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët wek kamaan. Ku ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët wek kɔckä. Wek ee wun Makuac. Acan ëköölë, ee kööl piɛth arëët wek kɔckuɔ. Cï man Awil Makɛc ë cï lueel run wäär yen gɔl wɔ tïŋ atɔŋ kuur. Ku jiël yen de jiël tääu ku lueel Ayan Makuën Guëët man col riääk an cie nin wär tïŋ atɔŋ kuur. Yen yïn bï jäl a nïn ëköölë. Acie nïn wär tïŋ atɔŋ kuur. Wek bär muɔ̈ɔ̈th akut bäär, ku laar wun Mayen leek an cï bänydït. An cï bänydït. An cï bänydït. Paan yen adhal wut cï paan kur luɛth kur ajiɛɛr rɔt. Paan yen adhal wut cï paan kur luɛth kur ajiɛɛr rɔt. Aka cï rɔt ŋel man Deŋ Manyɔk. Aka cï rɔt ŋel man Deŋ Manyɔk. Kul a jam piɔ̈u miɛt arëët. Min gɔl ë raan këda dɔm kur ë ɣɛn ka gäc yen wek kɔckuɔ. Na ca tiiŋ, ke ke diɛɛr kë mɛnhdiɛ̈. Na kën tiiŋ, ke ke diɛɛr kë mɛnhdiɛ̈. Ë kënë na dɔm raan ca riɔ̈k piɔ̈u wäär. Ye lɔŋ kamaan, ka ye lɔŋdiɛ̈, ke ke mɛnhde, ku ba jam yen wut aye Bor. So, kööl ë kööl ayup arëët. Acïn kë ke rɔt bɛ diir, ku acïn Nhialic ë cä leec piɔ̈u ëbɛ̈n. Raan ku cɔl ë kööl, ë man Nyuɔ̈n, man Nyuɔ̈n ŋeth, ee yïn ka ku cɔl. Këda bɛ̈n ke wɔ ye diäär ke kɔc nyuc tënë, ee man Nyuɔ̈n ka cu yen en. Wek ka man yen ka bï we welcome, yen ka bä lɛc agam. Wëlë wë, wë kɔc cï nyuc ë thiëëk nɔm, bɛ̈ny Ajaŋ Wɛɛr Aluŋ Jɔk Alith, piŋ Anyaŋ Aŋun. Na ca raan tïŋ, ke baai thok pan ë kur bɛ̈ɛ̈r. Wë kɔc cï nyuc ë thiëëk nɔm, bɛ̈ny Ajaŋ Wɛɛr Aluŋ Jɔk Alith, piŋ Anyaŋ Aŋun. Na ca raan tïŋ, ke baai thok pan ë kur bɛ̈ɛ̈r. Jɔk yïn tïŋ akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r, baai thok pan ë kur bɛ̈ɛ̈r. Kur akï lec thɛɛr, ku akï wɔ kɔn thɔ̈ɔ̈r, ka wɔ wën aa abï tiit kan ke buk meth ka nyic baai. Akï lec thɔ̈ɔ̈r, ku akï wɔ kɔn thɔ̈ɔ̈r, tɔŋ ë wën aa ric baai, abï tiit kan ke buk meth ka nyic baai. An waai, ku ɛn ye kool ë rem. Ke piɛth tök aa jiɛɛr rɔt. Ke ŋaat kon aa tuɔɔr. Bɛ̈ny Ajaŋ Bɛ̈ɛ̈r Aluŋ Jɔk Alith, ku piŋ Anyaŋ Aŋun. Na ca raan tïŋ, ke baai thok pan ë kur luɛɛth, acïn raan yök ë jam baai. Abï lëu wë, wë kɔc cï nyuc ë thiëëk nɔm, bɛ̈ny Ajaŋ Bɛ̈ɛ̈r Aluŋ Jɔk Alith, ku piŋ Anyaŋ Aŋun. Na ca raan tïŋ, ke baai thok pan ë kur luɛɛth, acïn raan yök ë jam baai. Të jɔk yïn tïŋ, ka köl ku wɛ̈ɛ̈r. Pan ë kur luɛɛth, acïn raan yök ë jam baai. Kur akï lec thɔ̈ɔ̈r, ku akï wɔ kɔn thɔ̈ɔ̈r, tɔŋ ë wën aa ric yela. Akï wɔ thɔ̈ɔ̈r, ku akï lec kɔn thɔ̈ɔ̈r, tɔŋ ë wën aa ric baai, abï tiit kan ke buk meth ka nyic baai. Abï waai, ku ɛn ye kool ë mïth. Ke piɛth tök aa jiɛɛr rɔt. Ke ŋaat kon aa duɔɔr. Ani cïn kɔ̈k luɛth baai pakɛ̈u. Athiɛɛn ë röt, akëriŋ cï lueel thïn, duɔ̈ɔ̈r cï lueel, ɛn ë cɔl Awur Bɔl Duk, ɛn ya Makuëi. Ɛn ë jäl thiaak gɔl raan cɔl Makuëi Deŋ Makuëi. Yen ke wun mïth piɛth. Ee yen, wek luɔi ke, wek cä ke leec, wek kɔc ke paan Atɔm, cï wɔ tiit ɣɔ̈ric në yeköölë. Aya lɛcda ke dhuɔ̈k week, wɔ kɔc ëbɛ̈n, kɔc ruääi kën Atɔm, ku kën ka Atɔm, mɛ̈th ka Atɔm, amääth wek kedhie. Ɛn ee këpiɛth, acän bï këdäŋ bɛ̈n ë thök ë diäär. Atɔŋ ayeku thaan në yeköölë, cän ka ka thɔŋ aa thök thök ëköölë. Ke ɛn, kɛn ë man Atɔŋ, kë thaan ɛn Atɔŋ kë, ka wël cä cie ka juëc aya ka diäär ka bac. Anɔŋ kääŋdɛn arëp, raan ë thiak tiŋde, ku jëlkë lɔ alɔ fundukic. Na bïkë, ka bɔ̈ yökë tarbet ke tɔ̈ dhilic, ku arus acath, go kɔ̈th, go kɔ̈k, go ke riir, yöŋ lɔ ba käŋ aa tääu dhilic tënë wëëk, ke lɔ ba tiŋde cä yuɛ̈ɛ̈k. Ku kɔc nhïïm jak kɔc, ye lɔ̈ŋ, ye lɔ̈ŋ, ye ke lɔ fundukic. Na la cä Arsenal ale thök, ke lek bɛ̈n, ke tik bɛ bɛ bɛ̈n, bɛ kɔ̈th, go wïïk, go lɔ wïc cïn piny tïŋ. Ku wën en ë kɔc wën en ë ŋoot ke, ke kïn cä Arsenal thök. Ba en ke kan bɛ thɔ̈n wek, wek kɔc Atɔŋ. Atɔŋ ë ka. Ë piɛth wäär ke yen ë jɔt, ku ba en ë ŋic kakë. Ba dhiɛc, ke muɔ̈ɔ̈r nhial cï man wäär le rin en, en ke ba thɔ̈n wek ke kënë. Ku kɔc ke lɔŋ yen, amääth wek kedhie ku ka piɔ̈ɔ̈th miɛt. Tïŋ aye tïŋ piɛth, ku ke thök apiɛth. Cïn ka juëc ba kek lueel, ka cie ka ke ke wec ake muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, kë buk jäl looi manë, ee man diɛɛr yen ka buk cɔɔl, man Acuek Mabiöör Gäräŋ, bï mɛnh Atɔŋ, bï juiir kën Atɔŋ, ku buk kek gam paanden, ku buk jäl ku jam, tɔ̈ kuɔn cï döŋ piny, anyicku näär ë döŋ, wany nyïïr ke wut abɛ ke wäär tɔ̈, ku jiël amalën ku ɣɔn aŋ ka dït da. Kɔc ka wïc a jam 2 minutes. Cän abï ŋɛk piɔ̈u bï miɛt bäth en ka bï ŋɛk lueel, we ca kek leec arëët. Nhialic pïïr. Ka buk jäl looi manë, din kanitha yen ka buk jäl gääu, ku buk mɛnh Atɔŋ Kuur buk jäl gam kenë mama de, yen kek buk jäl looi. Jɔ wa tiɛŋ dhël ka cï riŋ Yecu nɔm ba wa jal nyɔɔt ka ba wa cï. Wa tiɛŋ dhël ka cï riŋ Yecu nɔm ba wa jal nyɔɔt ka ba wa cï. Wa jal nyɔɔt ka ba wa cï. Wa jal nyɔɔt ka ba wa cï. Kërtho Bɛ̈nydït tɔ̈ nhial, ye wɔ luɔk wïïkuɔ. Ye wïïk läŋ ëmɛden në wun Yakoba, yen ee Bɛ̈ny yen wïïkuɔ kony thɛɛr wäär. Ye wä wä lit, mïth ë thar ciëën ë kärɛc ye ke loi pan Jiëŋ, kën wä lit apath. Të bï en wä deec, të wïïkuɔ cï ben kuɔi loi bï ke naŋ mɔ̈r thɔ̈, yen a wany pan. Wäär adï ke löŋdun ë, amba nɔm wɛ̈t Yecu, ku ba ya lɔ̈ŋ apath löŋdun. Ye wäär adï ke löŋdun ë, amba nɔm wɛ̈t Kërtho, ku ba ya lɔ̈ŋ apath löŋdun. Ye wäär adï ke löŋdun ë, cɔk a raan ye jai lɔ̈ŋ ke ye wɛ̈t lɔ̈ŋ apath löŋdun. Wä tiɛŋ dhël ka cï riŋ Yecu nɔm. Jɔ wä tiɛŋ dhël ka cï riŋ Yecu nɔm. Wä jäl nyɔɔt, wä jäl nyɔɔt ka ba wa cuiit. Kërtho Bɛ̈nydït tɔ̈ nhial, ye wɔ luɔk wïïkuɔ. Ye wïïk läŋ ëmɛden në wun Yakoba, yen ee Bɛ̈ny yen wïïkuɔ kony thɛɛr wäär. Ye wä wä luiit, ku mïth ë thar ciëën ë kärɛc ye ke loi pan Jiëŋdɛn, kën wä luiit apath. Të bï en wä deec, të wïïkuɔ cï ben kuɔi loi bï ke naŋ mɔ̈r thɔ̈, yen a wany pan. Wäär adï ke löŋdun ë, amba nɔm wɛ̈t Yecu, ku ba ya lɔ̈ŋ apath löŋdun. Ë wäär apiɛth löŋdun ë, amba nɔm wɛ̈t Kërtho, ku ba ya lɔ̈ŋ apath löŋdun. Ye wäär adï ke löŋdun ë, cak a raan ye jai lɔ̈ŋ ke ye wɛ̈t lɔ̈ŋ apath löŋdun ë. Haleluya. Amen. We cä ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Taban rin cä raan ka cïn a cɔl acuɛc cuɛn wël riääk, an nyan guɔl, an tiŋ Mabil Garaŋ Anyaar. So, thaŋ, we can't believe her, but ya yen wek la wɔ bï jal a wɔ kɔc. Hallelujah. Amen. Wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët, bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n, wɔ cï bɛ̈n rɔt mɛnhda, ku Nhialic cie wɔ thiëëc. This is a good time. Ë thaŋ bï wɔ Nhialic gäm athiëëc. Acan mɛnhdu yïn raan, ku cï lɔ ku cï Nhialic de miɔc mɛnhdu ku le bɛ̈n paanden, ke ke piɛth arëët, ye kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku atɔŋ kuur abï la kënë athiɛɛida. Hallelujah. Amen. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, wɔ bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n tënë yï bɛ̈n kɔ̈k kën bɛ̈n naŋ ka cï ke piny, lakin wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th yen de paan Gäi Deŋ. Ë paan ë rɔt nyiɛɛi nyuuc, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th Pathuyith, në baai dït ëbɛ̈n, can kärda man ala kë juak yic. Hallelujah. Amen. Acie kär pol. So, yɛn anɔŋ kärɛc ke cuk ke looi wek wäär kënë wër cï kuɔc bɛ̈n by mistake päl ku wɔ. Kënë 2020, ë run jöt. Ku wɔ bï röt jɔt në ka jöt. Hallelujah. Amen. So, man, wɔ bï la tueŋ, ku bu mɛnhda bu gam në wek, ku ka nyicku abï la tɔ̈ bɛ̈n në wek. Wɔ nyic röt wɔ tëtëtök. Hallelujah. Amen. Këriëëc ëbɛ̈n kɔɔr bï a tääu Nhialic cin. Acan piny ëmën anɔŋ ka mit kɔc, ku anɔŋ ka them kɔc. Yïn raan ku kär agɔi Nhialic, ka ku acï bï piath. Hallelujah. Amen. This is a bad time. It's a time bï kɔc bï Nhialic Yecu Kërtho bï kɔɔr. Kɔc ke tïŋ ke lɔ̈ŋ thaŋ däk cït ke cï miɔl, ë Nhialic ke yï kɔɔr acan bï wek kën mu. Ai raan kën wek ke tääu Nhialic cin, it's gonna be time wɔ bï cie. Hallelujah. So wɔ gam mɛnhda në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Alɛɛc yen ya riɛmda tɔŋ Bɛ̈ny de wïc, alɛɛc yen ya riɛmda tɔŋ Bɛ̈ny. Alɛɛc yen ya riɛmda tɔŋ Bɛ̈ny de wïc, alɛɛc yen ya riɛmda tɔŋ Bɛ̈ny. Alɛɛc yen ya riɛmda tɔŋ Bɛ̈ny de wïc, alɛɛc yen ya riɛmda tɔŋ Bɛ̈ny. Alɛɛc yen ya riɛmda tɔŋ Bɛ̈ny de wïc, alɛɛc yen ya riɛmda tɔŋ Bɛ̈ny. Lord, we thank you, we glorify your name. You're awesome, you are great. Hallelujah. King of kings, Lord of lords. You are a mighty God. You are the provider. Hallelujah. Lord, we thank you, Baba. You create us in your image. Thank you, Lord. You come from heaven and die on the cross. But Lord Jesus, your blood has shed because of our sin. Lord, thank you, Baba. We're here. Bless us. Wash us with your blood. Make us to be clean and holy. Hallelujah. We thank you, Lord, for this night, Baba. This is a big night for us. We give you glory, Baba, for Atɔŋ Kuur with her baby Adut, Lord. Thank you, Baba, for the blessing, Lord. Baba, we put her, Baba, in her family's hand, Lord. Baba, we bless the family. Bless them financially. Bless them, Baba, spiritually and healthy. In the name of Jesus, Lord. She will go with the blessing, Baba. And we will stay with our blessing. And we will meet every time, Lord. Hallelujah. Baba, we put her in that family, Lord. Let your blessing, Baba, provide in that family. This is a new year, Baba, 2020. We glorify your name, Lord. We give you thanks and praise, Lord. This is the time, Lord. It's the time for you, Baba, to be resurrected, Lord. And we're gonna be resurrected with you, Lord. Baba, we surrender ourselves between your hand. All the program here, Baba, let it start by you and finish by you. The devil is a liar. We are praying here. There is no devil is gonna touch any place here in the name of Jesus. Baba, we surrender this place within your hand. Cover it with your blood, Lord. Baba, cover everybody who's gonna speak, Lord. Whoever is gonna sing, Lord. Even the DJ, Baba, cover him with your blood. Hallelujah. Baba, we need your glory. We need your power. Without you, we are nothing. Without you, we are weak, Lord. But we glorify your name because you're still loving us. Even we not, Baba, we not following you, but you still following us every time. We surrender everything between your hand. Even when we're gonna depart, we're gonna depart by your spirit and by your power and protection. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Thank you very much. Athiɛɛi Nhialic. An ka Majuëc Jɔŋ Abɛ̈c, an ka Majuëc Jɔŋ Abɛ̈c. An nɛ̈ɛ̈r ba bï raan ɣet. Bɛ̈n nhial ëma acie ba bï jam. Ba tïŋ wën nyan ke ka welcome. Ka malaria, by the way. So, aca döŋ wei jɔk ka tïŋ rɛɛc döŋ wei kënë ɛn. Na ba këdiɛn ke kënë cï rɔt looi. Aŋiɛth anyan ke ben fɛl. Ku ka cï raan kuc ɛn. Arɛ̈ɛ̈r në kedhie akɔ̈k ciɛ̈. So, kɔc cï bɛ̈n tɔŋ ɛn, akɔ̈k ɛn kedhie. Ala piɔ̈u yum luɔc rɔt wïïr. Wa loi wedding, ɛn ë liu, ɛn ë tɔ̈ overseas. But acï Nhialic wïïr, ba këdiɛ̈ ba bï mar cuai yiic ya. So, ke yum piɔ̈u. So, acïn këdït ba lueel. Alɛɛc ka bɔ̈ kɔ̈k cï. Luɔi ca looi, so, ku jɔl a Adun Nyankei, man cï ba bɛ̈n paanden ë köölë, alan piɔ̈u yum. So, aya thiɛɛi. Wek cak leec, wek cak welcome rin ke Nhialic. Amen. Ee yen, ke Nhialic pïïr. Na wɔ wek kɔc lɔŋdiɛ̈, ka piɛth acäm, ku ka kɔk buk ke kuɔ̈t, buk ke ŋuan ëbɛ̈n, buk makarapon, ku yen ka maar. Na kɔc cï döŋ tënë, wek cï juëc arëët. But wek cï juëc ŋuan, ka nɔŋ aa yen a jam 2 minute abac, cïn miɛt piɔ̈nde lueel. Ke wɔ cï bï rëër arëët wël tënë. Raan kuc cɔɔl manë, ë wai waida, aja kuɔth piɔ̈u, ke ye koon atɔŋ kun luɛɛl. Ee yen ka cu yen nyin. Athiɛɛi Nhialic pïïr, piny ee ruöör ku alolo lɔ ë cï raan jam. Ku na de rɔt thok alolo ka ke jam rɛɛc. Wɛ̈t ee kë wën ca than, we wut Pathuyith, we luɔŋ we diäär ke Pathuyith, we luɔŋ, acie wek, a diäär Pathuyith, we luɔŋ. So, yen kë wën ca lueel ya, lueel akul luɛɛth akï lɛc kɔn thɔ̈ɔ̈r, ku ka kï luɔŋ kɔn thɔ̈ɔ̈r tɔŋ wën aric. Abï tiŋde bï kat, ke bɔ̈ meth acän akɔn an, ke man. Akën kɔn kër na, en ke thön diëk wën nɔk acï röör acï luath, ku ka bä bɛ luath wëdiäär. Ka yuk ke looi na yuk kɔɔr ku pol. Wɔ ya continue na jɛn ka waja ku yïk de jɔl tɔ̈ ku lun nɔ, cie kë nyic kënë. Ɛn acïn kë dït ba lueel. Yïn, man Deŋ Manyɔk, athon Mawan, wën diäär dït kɔ̈k ë baai Pathuyith. Atɔŋ ka, cï lɛc cï thɛl. Raan buk cɔɔl tënë, ee mama Nyanduaar, ee yen ka buk cɔɔl, ke ye koon da, ke ye koon luɛɛl. So, ee nyin bï kënë. Ku ka ka jam, apiɛth bï bɛ̈n jam, jam cïn a jɔ jam. Thank you. Ënë ë pïïr, wek cä ke leec rin ke Nhialic. An, ë cɔl Nyarɔŋ Käi Biaar, an, Alian, an, Padɔ̈ŋ. An, tiŋ cɔl Deŋ Abuɔl Akuɔ̈k Nhial, Aweŋa. Kë yen wek a tïŋ alip guɔ̈p wën cän aa ke ka kuɔn ke Thudan. Uncle yɛn cï piɔ̈u lɔ kɔ̈ɔ̈c, cu mal ë lɔ nïn wäär cï lɔ, ku jël lɔ nyan ë wac, aake jël nïn the same day, yen ka yɛn cï dït, ku ɣɛn ë puɔl. Raan ëbɛ̈n aya liec piny ëtɛ̈ɛ̈n, yen ke kën, ɣɛn ke puɔl ë Kur West. Aguth nhial nɔŋ raan ë ca yööt ë kën bɛ̈n. Wek ca ke leec, wek wut Pathuyith, kë ba thɔ̈n Atɔŋ Kuur. Yïn Cän baai acï yäär, agɔŋ adiɛɛr, ku ye yäär Ajacol, ënɔŋ ɛn, ë baai ë cï nyiɛɛi ɣau. Aye yïn bï bɛ la yiëc tëdundë, ke ka buk jäl piŋde. Yïn Mathiök, yïn ke ya mɛnh thiin Yäär Agɔk, man Deŋ Manyɔk, yen ke babadun ku yen ke mamadun. Anɛn të ben wek jäl bɛ la, bïn jäl bɛ la yiëc thïn, ke yïn riëëu ë rin ke lä. Riëëu ke yen wek nyïïr ke kuɔi, ee kë tueŋ. Riëëu ke yen wek mïth ke nyïïr ke jal ei. Akɔɔr ba muɔɔk piɛth, ku kënë ka thɔ̈n wek, wek diäär ke ba thök yïth, ku ka lɛɛc arëët, kënë abï dɔm ku la looi, ku an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Malë abï jam 2 minute, ku wɔ abï jam 3 minute. So kënë ke ye lɛɛr ë thar ben nɔm tënë. So malë atɔ̈ nɔm wut abuɔc yic. Raan buk cɔɔl tënë, ë malë kɔɔk adiɛ̈. So, wek cä ke leec alööm kaman, cä raan la bï bɛ̈n luel, luel bɛ tuɔ̈l lɔ. Ku atɔ̈ kɛɛc, atɔ̈ gɛɛl. Kë liɛu ɛn thïn atɔ̈, ë bɛ̈n le na tɔŋ bɛ̈n baden ke liɛu ɛn, an ë cï lɔ piny. Ɛn ke liɛu ɛn. An ë bɔ̈ na nïn kerou, ku bï atɔ̈, go ayum. Wala an ke ke bɔ̈, go luel, okay. Ani aber bɛ dun nɔm bï jal bɛ̈n. Paan tɔ̈ thïn atɔ̈ adï la. Ade bï adï la, wën yen ka tɔ̈, yen ka jam ya. Atɔ̈ thïn yen ka tɔ̈ thïn. Ku atɔ̈ wal wek. Kë rɔt looi wɔ ku looi rɔt köl. Ee ɣa dïïr Makuac tënë, ee ɣa dïïr Jalë tënë. An raan tɔ̈ të gäk arëët ka yïk raan an, yom ë rɔt cɔɔl ku dï Makuac. Paan ake Jalë, an nyan kïn akon atuɔɔc. So, kuan ke cïn paan yïn ë. Na ye paan yïn ë, ka bɛ wan kïn wën. Yen ke paan yïn. Wek ca leec arëët. Aliu, ye thɔn aliu madu, ye thɔn aliu, ye thɔn aliu madu, cieŋ meme, cieŋ meme madu, cieŋ meme, cieŋ meme madu. Wek ca leec arëët. bï bä ke lueel, acän acï cɔɔl, ke piɔ̈u ë miɛt arëët, acän bï cɔɔl. Ë këlɔn, yan tɔ̈ atɔŋ wɛi en ke jam, en ke nyan dɔ̈ɔ̈rnë. Jël lueel kë ca lueel na miɛt, lueel yïn jam, ku lueel na cï jam ku luaar. Ku yïn raan tɔ̈ të pei bɛ jam. So ka cï luŋ bä rɛɛc, aka kuɔm adhia. Yïn atɔŋ, akɔn aduɔɔt. Yïn ca lɛc arëët acän a raan ku cï lɔ paande, ku ber bɛ dhuk nɔm paande, ee ya kë piɛth. So, kë piɛth, acän looi acän ba dhuk paande. Aye wɔ nhiaar arëët acän buk tɔ̈ thïn, bï bï gam ke wɔ tɔ̈. Ku kë cï Mabiöör Gäi kë cï looi ee kë piɛth. Anɔŋ dhiëth piɛth ë cä lueel pan athönyda cɔi kë la wac. Ee dhiëth piɛth arëët, acän ba bɛ dhuk pan ë duöl. Ee kë piɛth arëët. So, wek, cäŋ paandun kaŋ, wën Mabiöör. Cï man tɔ̈ yär agɔk, acï luath man, acän ade nyan dït cï lɔ tënë. Ee kɔc, ee kë kɔc luath, acän acieŋ cieŋ ala ŋïn, agut ku le cieŋ duön bɛ la ŋïn. Yen ke cieŋ yär Macol, yen ke cieŋ lɔ, nyan dä bɛ bɛ̈n. Ber bɛ lɔ. So, ee cieŋ cï ala yï ke piɛth, yen ka yen ŋa looi. Yen ka yen kɔc dhïc. So, kënë, mɔk dhïc we cï ya diäk man. We cï ya diäk, kënë ee mɛnh nyan Gɔlɛi. Yïn mɛnh nyan Jalë, atɔŋ a ŋa yär agɔk. So, kënë, la ku mɔk nɔm piɛth. Dun kënë la ku wek, dun kënë la mar, ko ya dun. No. La ku bä ku wek, ba ya ŋɛk ŋɛk thïn. Thank you, mama. Are go da wun thɛɛr ala ke tuɔɔc Makuac. Cï tɔ̈ röt thiɔ̈k. Ee wun baai cï dum, cï ma cï la ke cuɛr. Cï la ke dum. Are dum be be diɛr, we cak be rin ke wun ku wäŋ jɔŋ yïn la jek. Amen. Pan du ka. Yen cï jam arëët anë, wɔ bï jal cï wë thaat ŋa lëk ca yïn wun lueel käŋ ke diäk. Aluɛth. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. We diäär ke wunda, ku jɔl aa diäär ke paan Atɔŋ. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho. Yen nyinda, nyïïn dïïr ke kuɔi acï kë yiɛ̈n wɔ, acï kë yiɛ̈n ɛn, because cï kë lueel ë ca bɛ la lueel kën. So yen aca guɔ lööm. Ku yen kaar ba lueel, cïn këdïït ba lueel. Can acïn nyan dïït bï thar ɣööric. Atɔŋ, wɔ ka ke gɔl en, ku ka cuk thöl. Kënë aya lɛc tënë Nhialic. So tɛ̈r ye Nhialic ë yuc ë yic, ku bï la bɛ̈n nyaŋ ɛn, can ba Nhialic ba bï leec, ku luɛl Nhialic, yïn ca leec, alë ba lueel Nhialic, yïn ca leec, kë cïn yïn tïŋ Atɔŋ ku cɔl thök pial ë guɔ̈p, ku bï thök ke wɔ tɔ̈ thïn wɔ diäk ke wecku, aka cuk thɔ̈ɔ̈c paande, la paande. So kënë alɛc ɛn Nhialic arëët, ku ala ɛn piɔ̈u yum. Atɔŋ Kuur acie raan ë jam, because ë bɔ̈ nyan Kuɔl Mathiäŋ du ta thöl. Alueel na yï kɔc ke wuɔ̈nduɔ̈n theek, ke yïn bï kɔc ke wëndu aba ke la theek. Acïn kë yï la gɔl paandu wek kɔc, ke cï looi paandu. So kɔc aa ciɛk anïm ënɔɔk yen ë cɔl lueel raan atɔ̈ cïn kë ye thɔn. Because kë tɔ̈ yïpiɔ̈u acie bɛ̈ɛ̈i bï, ku kë liu yïpiɔ̈u acie dhiɛɛt yïpiɔ̈u. So yen ke dhiɛɛt lɛ̈k week. Wek nyïïr Pathuyith wäär, kääc ë tïŋ nɔm ëbɛ̈n, ku diäär ke Pathuyith, an mit piɔ̈u nɔm week, ku na nɛn ca wek ŋɛ̈r ɣok pɛ̈n in another way around, or aluɛ̈n athiu, wɔ kɔc wäär diëër këde, forgive us, aa ka ke thiik, ku wɔ Nhialic anɔŋ riɛl, wɔ cï dɔc thiik kën week, ku wɔ ye kɔc piɛth arëët wɔdhiɛ. Mabiöör Gäi ë raan piɛth arëët. Wäär tëë wɔ Kakuma ke ye mïth, paan Gäi Deŋ Anyiɛc, dan Gäi Anyiɛc, cie paan yen jam thïn. So ë paan cï paan kur luɛɛl yïn wai wai, cï raan bï jam, wɔ cï raan bï ɣɔɔr piŋ thok. Aa kɔɔr kɔɔr kɔc, kɔɔr bï ke la kööl, kek aa kɔɔr kek, ku ka ca wɔ ber ke kɔɔr. So na nɛn Nhialic cie miɔɔc aŋen ë kuk, ë ka yen Nhialic ayen en aleec wäär acuk kek piŋ thok. Group 13 ku group 14, wɔ ke tɔ̈ thukul ë cï tök, wän kek ke mïth thii kä, ku cï nyan babaden cɔl Dan Gäi. Aŋen ë kuk ke cä nyic Kakuma cä bï nyic baai tënë akën kɔn piŋ rin. Because raan cie piŋ rin, ee raan cie thok ë lɔ kuek. So, Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn atɔ̈ ku bï piɔ̈u miɛt, ku bï thok ë pïïrdu piny nɔm, ku Nhialic abï thiëëc wän kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke Bɛ̈nydït. Yen kë ka ba jɔ lueel ëkë. Man Awil Makec, yen ya buɔth ë baai Deŋ Adiu. Ŋic ku wedhie wek kɔc kuɔc cïn bä ba jɔ juiir lɔ bä kuɔl. Apiɛth acam wek wun muɔ̈th abak lë ku 1 minute. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Piɔ̈u wën ë miɛt yïn diɛɛr ayï tɛm kɔ̈u. Ee dhiën yen wën yan ke dak an cien yen ë thïn atɔŋ ku ɣɛn abï jäl yen man thëi acän thïk ë jäl thok. Amen. Ɣɔn ë gal ke ye thiëëk ku juɛɛr ku man thiɔ̈k acä jäl than paande. Yïn atɔŋ kuur, ku yïn wut Pathuyith, nyandiɛ̈n acïn anän bä piŋ yen. Acän ë lɔ paan bäny, paan kɔc Deŋ Nyaŋ, paan Gäi Deŋ Athou. Ee nɔm paan ë luɛl kuur, ku ke nɔm paan ë kur luɛɛl. Because atɔŋ ë lɔ paan bäny, ku ke nyan bäny. Kuat aye liu atɔŋ ë cï nyic. Ee ye police, ku ke cï lɔ̈k gɔ̈t cï man gɛ̈r yïn judge. Ku yïn ë lawyer. So, ɣɛn acï lëu ba piɔ̈u dït riɔ̈ɔ̈c. Cieŋ paandu apiɛth, paandu anyic të cieŋ ë thïn. Acïn kë ye piŋ kë ye lueel ba yï moor kenë muk. So, aŋääth kë bï tɔ̈ nɔm yïn. Moor akïn kɔn dɔm cïn ya dɔm ku bï nyuc anɛ̈i anɛ̈i cï la lueel ë ye. Aliu, aliu paanduön. Paanduön ë paan ayum arëët cï man talaja yïn ka ku tääu thïn ago guöp liɛɛr. Yen ke tɛ̈n paanduön. So cieŋ paandu bï a liɛɛr apiɛth ya. Cieŋ paandu bï a liɛɛr cï man paanduön. Kɔc paandu kën riëëu keek. Yïn raan yïn wä ciëën yïn raan dït yïn nɔm tueŋ riëëu. Yär agɔk ë nyan dït yïn yïn ë luɔ̈ɔ̈de. Ku ka ca bɛ kuany cök ya kï yïn ë tïŋ wën koor. Na lueel këde lueel bär lɔ kun ke lueel wou. Yen ke cieŋ duön cïŋ week, yen ke tän bï we tɔ̈. Yïn kɔc bä ŋɛn kök yïn ca leec. Na yen ke mïth ke dhiëëth, ku ye Nhialic de cɔɔl, we kɔc tɔ̈ ɣöt yic tënë, yen ke ye lɔ̈ŋ të cïn mɛɛn ke dhiëëth. Ku lueel Nhialic, mɛ̈ɛ̈r ɣa mony nyaandiɛ̈, ku mɛ̈ɛ̈r ɣa tiŋ wëndiɛ̈. Cï man aŋɛk kök acï Nhialic acï mɛ̈ɛ̈r diäär ke wɛ̈tke. Diäär ke wɛ̈tke acï Nhialic ameer, ë Nhialic ke yïn ke ye. Ku ke nyïïr ke aa nyïïr lɔ yïn. Yen ke këdiɛ̈n bä lueel. Ɛn ë cɔl Abuɔl, Abuɔl Däbai, Däbai Deŋ Ajök. An ë Dɛɛr Adëwɔŋ, yen ke të dhiëth athïn. Ku ɛn ë tiŋ Makec Magɔn Luɛl Kurmac. Yen ke të diɛ̈ ke kën. We ca ke leec. Sorry ya jama, wa cï gääu ashan, wa cï kɔc gääu ka ca ya producer ke kɔc. De wa mit piɔ̈ɔ̈th. We are very happy ashan wa ca tɔŋ ku we ba de kën kën ba de tɛn ë piny. So an kɔn raan tiŋ bï tɔŋ Pathuyith, bï Pathuyith, bï rɔm cï. Athiɛɛi wɔ lɔ ke wɔ piɛth, dhamanda cuk tɛɛr arëët, so buk them buk ka kɔn dac maar, kë cï tɔ̈ time wɔ cin. So ɛn akɔɔr raan bï bɛ̈n tënë, bï abï dɔm cin ke ka thiic cin. Ee yen, wɔ cï kɔ̈ɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n, pa ɛn aa raan kääc wën nïïm tënë, an rɔt nɔm dac maar rin cin, which is a terrible, but wën yic ɛn wedhie. Ɛn ane cɔl Tɛ̈n Jɔk, nyan Aŋakuɛi. Ba nyïïr ke wundït, Thoi Bek, ku ye wut arëët Bor, nɔŋ raan ke Masalutin. So, akuraŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr, rin cän ë cɔl akuraŋ ŋäkë, an, nyan ë wut Pathuyith, an, nyan Ajɛny, an, ke panda kënë, Mabiöör Gäi Man Adut, welcome, panda Pathuyith. Rin ka Bɛ̈nydït. Yïn wändiɛ̈, an, nyan Yär Mɔ̈k Döt. So, na ya yï cɔl amolëndiɛ̈, ke ka lui, na ca lïm ku luɛl atiŋ wään määth, ke ka lui. Rin ka Bɛ̈nydït. Panɛɛrda, ku jɔl a Pathuyith aa dɔc dɔ̈ɔ̈r ëtɛ̈wën, ku Pathuyith anhiar të cï ke kɔc lɔ thïn. So, wän thiɛɛk mama, nyan kënë, nyan col ë bï diëë ya. So, kueer Pathuyith man cï ke kuɔc, cï ke gɔl thok, abï jäl war ya rin ke Bɛ̈nydït. Ku ca ke kueer ca ɣɔ̈ɔ̈r we panɛɛrdï, rin ke Bɛ̈nydït. Agoku piɔ̈ɔ̈th aa miɛt ke wɔ ye mïth ke nyïïr ke kuɔ yadë. Ɣɛn ë happy man, because anɔŋ kɔc kɔ̈k lɔ ke bɔ̈, yïn rɔt cɔl këdïït rin ke Bɛ̈nydït. Ee Nhialic bï ya tɔ kenë wɔɔk. Na nɛŋ nyan ë wut Koc, nyan ë panɛɛrda tɔ̈ tënë, ke ka kaar acan bï ɣɛn bï dɔm cin rin ke Bɛ̈nydït. Wɔ tɔ wɔ rɔt piɛth man. Aŋen kök, ee man Gɔ̈k ke rou. Ku ɣɛn ya dan man Gɔ̈k ke rou. Tɛ̈dan cï kɔn thii wäär tueŋ, kuan ë thiëk Juɔ̈r Koc. Wɛn ke jäl piɔ̈u niu niu, aya jäl na ya moc man Adhuk Koc. Cän bä ke mat ke rou bä ke bɛ wïn man akëdäŋ ke bä bɛ kɔc. Töŋ töŋ diɛ̈ jat ya wär bä ku kɛɛc ye. Wä ya cɔl Nyandït Mac, nyan yen, ë cɔl kun Nyandït Mac. Ku ayen ala piɔ̈u yum arëët cïn duɔ̈n. Nyan yen ye tiɛŋ muɔc dudu. Ë nyan mɛlɛ ni, ŋa ni wën mɛlɛ ni mony ni. Awɔ nɔŋ wai wan yen. Ba yen baai ka, yɛn ke panduɔ̈n apiɛth. Kë cɔl bï kɔn piŋ baai, acïn kë nɔm en arëët. Baai kɔn lɔ baai ke duɔ̈k, acïn diäär ŋa de cï kë ye. Acïn kë ye dïn jam go diäär ya tɔ guat guat. Wäär baai ku cï wɔ mat yiic, ku yak nyïn nɔm piɔ̈ɔ̈th. Ku lɔ näk mony tïn, tik, në nyan kuc, yïn lɔ bä la läny ya, ku näk wec tök. Ku ye ŋö ciɛɛŋ ëtën? Cie nɔm ë tök kenë yïn, ku acïn kë tök ke Yär Agɔɔk. Pa paanduɔ̈n ka, cäŋ ke paanduɔ̈n, an, kɔɔr duɔ̈n ya. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn kë la ca cɔl bï la ke puɔl, an, cie ba jam apiɛth. Ke yen ë kaar ba lueel, wɔ ye diäär ke nɛ̈ɛ̈r. Wɔ ye kok yen ka ŋe malɛ. Aŋe malɛ, aŋe malɛ ma waŋ yuɔ̈n na wɔɔk. Cak ama jam aŋer ku le thïn miäk wɔ cï bï liu wɔ Palek. Wɔ bï thiɛi ke wɔ puɔ̈th tïŋ Majak yic. Akut tïŋ Adut, Adut thiin tëde Adut Deŋ. Abël wɔ bɛ̈n tïŋ de yic, wɔ cie liu nyan kɛ̈i dakɔ̈u. Ëman wɔ kɔn neer ye, ëman atɔŋ kuur, akɔɔr ku wɔ bï dɔm cin. Ku rin cï ka kan acä ke lɔ ni cɔl tɔŋ jɔŋ mac, ku tiŋ raan ni cɔl yor apɛi cï cök ba lɔ kɔn cin. Lec, Nhialic, ku cï thök ke köölë. Cä kuany alɛ, alɛ ma ŋuan man yuöt mac. Alec kööl tic kë cïk looi. Kën panɛɛda, na ni thiɛɛk të pei kë cie ɛn ye kaak dït tɛ̈i lɔ̈ŋ. Acän ɛn Koc. Ɛn nyan Ajak Deŋ Anyar Ayol. Aja ɛn acä ciec dhïth ku jɔl ciec abï dhïth. Ɛn ya, ɛn ke kɔ̈k kɔ̈k, aŋiɛth cï man de cï wën piŋ. Ku diäär cï bɛ̈n paan aŋiɛth anhiaar ke ke röt tic can. Kë ɛn ke nhiaar, abɛ̈n paan tök, ku ka bɛ̈n panɛɛda. Ciɛɛŋ piɛth panɛɛda, luel akuɔi arac yïn, ku wɔ kɔc ruääi ɣɔn kek acuku tïŋ. Acuku tïŋ tɛ̈de kë yen ke ruääi kën wɔɔk. Nyïïn thiëëc cï bɛ̈n kë, abï Nhialic ke pär, na nɛn Nhialic kaak ë tɔ̈. Ke mïthkë abï mïthkë thiëër, kën aŋiɛth ke dhïth abï ke dhïth. Abï ŋɛk ë arïth thïn. Kɛn ë ŋɛk ë cï arïth ke wɔ bac ku acïn tiŋ Bor. Dhïth mïth ke rou. Ee tiŋ ë paan ke dhïth mïth ke rou. Ku wät kën ke dhïth paan aŋiɛc ku nyïïr kën ke dhïth. Abï nyïïr thii ke pan ë dak abï kek bɛ̈ɛ̈i. Kɔc bɛ̈n ë dhëk kec, tɛ̈ dhëk ke piɛth. Ku ɛn rɔt jɔl riɔu, welcoming my baby. Anɔŋ cï baby cï bɛ̈n ye kööl. Ka Tom Goya, yïn our baby, ka dhïth. Jël de newborn jël bï bɛ̈n. So yïn cuk jɔl welcome man. The day is finished. Well, baby mama, you can be a baby, but so take it in, Ba nhiaar bïn yïn yär cïn yïn bäl panda, ba nhiaar cï yïn nyande koot cï yïn bäl piny. Ba nhiaar bïn yïn yär cï yïn bäl panda, ba tiam cï yïn cɛ ko cïl ke cɛ ka. Cɛ Nhialic cït ke thöŋ ɛn, cɛ dhöl cïl ke cɛ ka. Cɛ Nhialic cït cä thiëc cök. Cɛ Nhialic cït cï thiëc ɛn. Cɛ Nhialic cït cä thiëc cök. Monica, ke yïn cä nhiaar mama, jɛ nhiaar yïn thou ɛn o, yɛn cï le yɛn de kue yïn cä nhiaar Monica. Yïn jɛ nhiaar mama, jɛ nhiaar yïn thou ɛn o, yɛn cï le yum kel yïn cä nhiaar nyal biɛl yɛn ë ba nhiaar mama, yɛn ë ba kut. Nyal biɛl Greater Bor baba cïn tëda. Nyal biɛl yɛn ë ba nhiaar mama, yɛn ë ba kut. Nyal biɛl Greater Bor baba cïn tëda. Cɛ ku cïr ke cɛ ka, cɛ Nhialic cït ke thöŋ ɛn, cɛ ku cïr ke cɛ ka, cɛ Nhialic cït ke thöŋ ɛn, nyande koot cɛ yïn bäl piny, ba nhiaar bïn yïn yär cɛ yïn bäl panda, ba nhiaar cï yïn nyande koot cɛ yïn bäl piny, ba nhiaar bïn yïn yär cɛ yïn bäl panda, ba tiam cï yïn cɛ ku cïr ke cɛ ka, cɛ Nhialic cït ke thöŋ ɛn, cɛ dhöl cïr ke cɛ ka, cɛ Nhialic cït cä thiëc cök. Cɛ Nhialic cït cï thiëc ɛn. Cɛ Nhialic cït cä thiëc cök. Monica, ke yïn cä nhiaar mama, jɛ nhiaar yïn thou ɛn o, yɛn cï le yɛn de kue yïn cä nhiaar Monica. Yïn jɛ nhiaar mama, jɛ nhiaar yïn thou ɛn o, yɛn cï le yum kel yïn cä nhiaar nyal biɛl yɛn ë ba nhiaar mama, yɛn ë ba kut. Nyal biɛl Greater Bor baba cïn tëda. Nyal biɛl yɛn ë ba nhiaar mama, yɛn ë ba kut. Nyal biɛl Greater Bor baba cïn tëda. Yïn dït na piɔ̈u mayo, yïn dït na